Evet, Selim Somuncu ve İbrahim Daşkın hocaların yazdığı, sanal ortamda edebiyatın üretimi ve modern metinler etrafında oluşturulan anlatılar, Mona Rosa şiiri etrafında türetilen hikayeler üzerine bir inceleme makalesini inceleyeceğiz. Gerçek hayatta Mona Rosa şiirine ilham veren kadın, yani Muazzez Akkaya vefat etti. İsmini yanlış söylemiş olabilirim. Ona buradan rahmet diliyoruz. Özetiyle başlayalım. Sözlü kültür, sözlü iletişim ve aktarım sonucu meydana gelir. Klasik dönemde şifahi yoldan gerçekleşen her tür aktarıma bir şekilde yorumun karışması kaçınılmazdır. Söz gelimi bir hikayede anlatıcı, asıl kurguya ek olarak kendi yorumlarını ve değerlerini katarak olayı aktarır. Aslında aktardığı hikaye, olayın özgün şekli değil, kendi yorumlarıyla ortaya çıkan yeni bir hikayedir. Her aktarımda yeni yorum eklenen hikaye orijinalinden farklılaşarak ana iskeleti aynı ama alt olay örgüleri, yardımcı unsurları farklılaşmış, varyantların ortaya çıkmasına neden olur. Sözlü kültürde ve geçiş dönemlerinde sıkça görülen varyantlaşma, yazılı kültürde hatta modern metinlerde de karşımıza çıkabilir mi? Ya da modern bir edebi metin etrafında oluşturulan ve türetilen hikayelerde varyantlaşma olarak kabul edilebilir mi? Soruyu daha dar kapsamda sormak gerekirse, Mona Rosa şiiri etrafında oluşan ve adeta kulaktan kulağa anlatılan hikayeler, modern zamanlarda yazılı edebiyata muazi oluşan bir varyantlaşma biçimi olarak yorumlanabilir mi? Bu çalışmanın amacı, aşırı yorum kavramı çerçevesinde söz konusu soruların cevabını aramak olacaktır. Klasik dönemde sözlü kültürde ve sözlü kültürden yazılı kültüre geçişte sıklıkla görülen varyantlaşmanın modern edebiyatta teşekkül ediliş biçimi üzerine teorik bir tartışma hiç şüphesiz modern şiir üzerine yapılacak çalışmalar ve okur merkezli kuramlar için yeni bir boyut teşkil edebilir. Yorum, sanatta çok önemli bir kavramdır. Ancak herhangi bir metinle ilgili yorum en uç noktasına varıldığında bu aşırı yorum olur. Potansiyel olarak sınırsız semboller ve mecazlar dünyasında hiçbir bağlamsal sınırlamayı, özellikle de ana metni dikkate almadan metin üzerinde başına buyruk bir şekilde akıp giden her tür yorum aşırı yorum olarak kabul edilir. Başka bir şekilde ifade edecek olursak, bir metinde yazarın niyeti ve metnin niyetini aşan her tür yorum aşırı yorumdur. Bu yönüyle aşırı yorum, bağlamın sınırsız olduğunu iddia eden her tür kuramsal yaklaşıma bir cevap niteliğindedir. Fransızca, varyente'den dilimize geçen varyant, temeli ve özü aynı fakat farklı kavramlar, olgular eklenerek çeşitlendirilen alternatif türetmeler için kullanılır. Edebiyatta, masal, efsane, bilmece, oyun, gelenek ve benzeri bir metnin, bir eserin, bir olayın aslından az çok ayrılan değişik biçimli olanına varyant ya da değişke denir. Anlatı geleneğinde ise orijinalinden farklılaşarak ana iskeleti aynı ama alt olay örgüleri, yardımcı unsurları farklılaşmış, ana metne muvazi olarak sonradan ortaya çıkan alternatif hikayelere varyant denir. Klasik dönemde veya geçiş dönemlerinde ortaya çıkan bir metnin varyant kabul edilebilmesi için yeni bulunan metnin orijinalinden küçük ya da büyük fark etmez bir takım değişiklikler barındırması gerekir. Modern edebiyatta oluşturulan eserlerin farklı alternatiflerinin varyantlaşma olarak kabul edilmesi için buna ek bazı şartlar taşıması gibi bir durum söz konusu değildir. Modern edebiyatta da varyantın ana belirleyicisi irili ufaklı değişikliklerdir. Gerek klasik dönemde gerekse modern metinlerde hikaye, okur yahut anlatıcı tarafından değiştirilerek ve yorum katılarak aktarılır. Tüm bunlara ek olarak modern dönemde metnin varyantlaşma sürecine okurun yorum yapma arzusu ve merak duygusunu eklemek gerekir. Dolayısıyla burada yorum ve aşırı yorum kavramları karşımıza çıkar. Bu çalışmada klasik dönemde aşk hikayelerinin varyantlaşması örneğinden hareketle modern dönemde modern bir şair ve modern bir şiir etrafında türetilen hikayelerin kulaktan kulağa nasıl değişim gösterdiği incelenmeye çalışılacaktır. Buna Rosa'nın yazılış sürecini anlatan aşk hikayesinin türetilmesi ve varyantlarının ortaya çıkmasının nedenleri aşırı yorum kavramı çerçevesinde incelenecektir. Şiirin ve ana metnin etrafında oluşturulan hikayelerin ortaya çıkış süreci. Türk Edebiyatı'nın en çok bilinen aşk şiirlerinden biri olan Mona Rosa, Sezai Karakoç tarafından şair fakülte 2. sınıfta öğrenciyken ve henüz 19 yaşındayken 1952 yılında yayımlanır. Yazıldığı ilk günden günümüze kadar heyecanla okunuyor olması şiirin kazandığı şöhrete işaret eder. Şairin genç yaşında böylesi bir şiir yazması, çeşitli nedenlerle çevresindeki insanların merakını cezbetmiş ve Karakoç kısa sürede dikkatleri üzerine çekmiştir. Şiir, şairin arkadaşları aracılığıyla onun haberi olmadan Hisar dergisine gönderilmiş ve burada yayımlanmıştır. Klasik ve sözlü kültürün meydana getirdiği varyantlaşma, bir anlatının şifahi olarak nakledilmesiyle oluşur. Söz konusu eserler, bu aktarım sırasında değişimlere uğrayarak geleceğe sözlü yazılı kültürle aktarılır. Geçiş dönemlerinde de varyantlaşmaya rastlanır. Modern ve postmodern edebiyat yazılı kültürün ürünü olduğu için varyantlaşma pek rastlanılan ve pek de inceleme altına alınan bir durum değildir.
Modern şiirde şairin şiir üzerinde yaptığı tasarruflar varsa bile bu, şairin kendi şiirleri üzerinde farklı baskılarda yaptığı değişiklikler olarak görülmüştür. Bu durum, sözlü kültürdeki varyantlaşmadan daha farklı bir durum olduğu için farklı bağlamlarda değerlendirilmeye tabi tutulmuştur. Modern dönemde bazı eserler etrafında oluşturulan anlatılar bazen eserin önüne geçebilir ya da en az eserin kendisi kadar şöhret kazanabilir. Bu duruma ilişkin olarak 4 farklı oluşum şeklinden süreçten bahsetmek mümkündür. Birincisi, şiirin etrafında şiirin ortaya çıkış sürecini anlatan aşk hikayesinin teşekkül etmesi. İkincisi, bu aşk hikayesinin şiirin kendisi kadar şöhret bulması. Üçüncüsü, aynı şiir etrafında ortaya çıkan ve büyük oranda muhayyel bir hikayenin daha sonra ağızdan ağza aktarılırken zenginleşerek varyantlarının ortaya çıkması. Dördüncüsü ise ana metin etrafında oluşan yorumların tahammül edilebilirlik seviyesini aşması sonucu şair tarafından yorum kesici (rejection of interpretation) bir müdahalede bulunulması, müellifin kendi eserine ilişkin olarak başkaları tarafından yapılan yorumların aşırılığa kaçması sonucu aşırı yorumu engellemek ya da aşırı yorumun kanıksanmasının hakikatmiş gibi algılanmasının önüne geçmek için bu şiir böyle yorumlanmamalı, şöyle yorumlanmalı şeklindeki kısıtlayıcı açıklamalarda bulunması edebiyat tarihinde nadir de olsa rastlanır bir durumdur. Dolayısıyla bir anlamda şair, yorum kesici kullanarak aşırı yorumun önüne geçmeye çalışır. Bu çalışmada Mona Rosa'nın dilden dile aktarılan hikayesi bir tür modern varyantlaşma olarak yorumlanmaya çalışılacaktır. Mona Rosa için söylenecek olursa, varyantların şiirin yazılış amacıyla gerçeklikle şairin yaşam biçimiyle örtüştüğü pek söylenemez. Başlangıçta bu hikayelerin ortaya çıkmaya başladığı dönemde genç bir şair olan Karakoç'un bu konuyla ilgili net bir açıklama yapmadığı görülür. Okur, şiir hakkında yorumlar yapmaya başlar çünkü ana metin ister şairin müdahalesi olsun ister olmasın, ister şairi şiire sahiplensin ister reddetsin, Eko'dan mülhem bir tabirle her bir okunun sonsuz iç bağlantılar keşfedebileceği açık uçlu bir evrendir. Uzun bir süre adeta elden ele dolaşan Mona Rosa, şiir tutkunlarının gözdesi olur. Şiir etrafında okurun muayyelesi sayesinde yapılan yorumlarla üretilen aşk anlatıları o kadar ileri boyuta ulaşır ki bir zaman sonra şairin kendisi şiir etrafında oluşturulan hikayelerden rahatsız olur ve bu bağlamda bazı açıklamalar yapma gereği duyar. Yorum kesici müdahaleyi tetikleyici unsur aşırı yorumun tahammül edilebilir olanının ötesine geçmesidir. Karakoç, 1989 yılında Diriliş dergisinde yazdığı bir yazıda bu konuya açıklık getirmeye çalışarak yorum kesici ilk müdahaleyi yapar. Mona Rosa her yerde şiir gecelerinde okunmaya başlamıştı. Mona Rosa şairi diye anılma tehlikesi baş göstermişti benim için. Sıkılıyordum. Doğrusu şiirin yayılmasına mani olmaya çalıştım ama sonraki yıllar diyebilirim. Bir takım senaryolar, hikayeler uydurulmuştu şiir için. Kimileri kendi adını okumuş, taşra gazetelerinde yayınlatmışlardı. 1989 yılında gelen bu açıklama şiirin ortaya çıkış faktörlerine ve manaya ilişkin ayrıntılar vermese de şiir etrafında oluşturulan hikayelerin asılsız olduğunu ve şairin bu yorumlardan duyduğu rahatsızlığı ifade etmektedir. Şair, şiirin yazılışından 37 yıl sonra bu açıklamayı yapar. Aşırı yorum tahammül edilebilirlik seviyelerini aşınca şairin yorum kesici bir rol üstlenerek açıklamalar yapması kaçınılmaz olur. Bu tarihe kadar da şiiri kitaplarına almamıştır. Mona Rosa, ilk yayınlanışının üzerinden yaklaşık yarım asır sonra yukarıdaki açıklamadan da 9 yıl sonra şairin ilk şiiriyle birlikte 1998'de kitaplaşır. Şiir başlangıçta akrostiş şeklinde yazılır. İlerleyen zamanda şiir adeta bir yeniden yazım sürecine tabi tutulur. Birçok dizenin yeri değiştirilerek ve bazı dizeler yeniden yazılarak şiirdeki akrostiş şair tarafından tahrif edilir. Belli ki şair, gençlik heveslediği bir sevdanın remizi olan akrostişin ifşa olmasından yıllar geçtikçe rahatsız olur. Bu bağlamda dizelerde geçen kimi sözcükler de değişimden nasibini alır. Şiirin Hisar'da yayınlanan ilk bölümünde aşk ve çileler başlığı kullanılır. Fakat bu durum sonraki yayınlarda farklılık gösterir. Bahsedilen değişiklikler ise şiirin 1998 yılında ilk defa kitap halinde basılmasıyla gün yüzüne çıkar. Akrostiş olması, sözcük ve kıtaların yer değiştirmesi ve bu değişikliklerin basımdan sonra fark edilmesi şiirin ilk bölümünün şiirin tamamını zannedilerek okunması ve değerlendirilmesi, popüler kültürde Karakoç'un platonik bir aşkın kurbanı olduğu düşüncesinin yaygınlaşmasına neden olur. Şiir etrafında oluşturulan aşk hikayeleri ve varyantları da bu platonik aşkın kurbanı olma izleyinde şekillenir ve zenginleşir. Şiir bir gezi sırasında ortaya çıkar. Karakoç şiirin ortaya çıkışına ilişkin şunları söyler. 20 Nisan 1952. Bir pazar günü bizim sınıf bir gezi düzenledi. Söğütözü denilen mesire yerine gittik. Orada arkadaşların ısrarı üzerine Mona Rosa'yı okudu. O geziye katılanlardan bizden bir üst sınıf öğrencisi Cevat Geray bir gün sonra benden şiiri istedi. Ben de verdim. Meğer Hisarcılar arkadaşıymış. Onlara götürmüş. Şiir benim için sürpriz olarak Hisar'da çıktı.
Aslında yayınlama niyetim yoktu. Büyük bir alaka gördü. O kadar ki o tür şiirler yazmak moda oldu. Bir yabancı isim furyasıdır gitti. Hisar'dan Gültekin Samanoğlu ve İlhan Geçer Mülkiye'ye şiir dolayısıyla beni ziyarete geldiler. Gazinoda oturup konuştuk. Bununla birlikte ben yukarıda kısaca anlattığım sebeplerle iadeyi ziyarette bulunmadım. Geçen yıl bu derginin bir anma toplantısında isim verilmemekle birlikte o şiirle ilgili bir takım şeyler anlatılmış bu toplantıda. Sonra uzun uzun radyoda da tekrarlanmış. Bana anlattılar. Gerçeklerle ilgisiz sözler söylenmiş. Bugünden bakarak senaryolar uydurulmuş. Güya Samanoğlu ve Geçer bana gelip şiirimi değiştirmeyi teklif etmişler. Oysa gerçek şudur ki şiiri ben Hisar'a vermedim. Verildiğinden de haberim olmadı. Şiirin meşhur olma hikayesini Karakoç bu şekilde özetler. Dolayısıyla Karakoç'un aktardıklarından hareketle şair yaşarken hatta daha şiir yolculuğunun çok başında şiir etrafında hikayeler türetilmeye ve bu hikayelerin değişkeler göstermeye başladığı söylenebilir. Ayrıca vefatından sonra şiir etrafındaki anlatılar daha da çoğalır. Şiirin internet ortamındaki varyantları üzerine. Mona Rosa'da akrostişte yer alan isimle şairin arasında yaşanan duygusal duruma ilişkin çeşitli anlatılar üretilmiştir. Çalışmanın bu bölümünde bu anlatıların en yaygın olanlarını derleyerek modern edebiyatta varyant oluşumunun nasıl şekillendiği Mona Rosa üzerinden gösterilmeye çalışılacaktır. Birinci hikaye, gay ve varyant. Genç şair üniversitedeyken bir okul arkadaşına sevdalanır. Bu kişinin adı Muazzez Akkaya'dır. Bir gün cesaretini toplayıp aşkını Muazzez Hanım'a arz eder. Fakat reddedilince çok üzülür. Okullar tatil olur ve Muazzez Hanım'ı Geyve'de yazlıkta kalmaya başlar. Genç şair de tam karşısındaki yazlığın bahçesinde bahçıvan olarak çalışmaya başlar. Her gün karşılıksız sevgi duyduğu sevgilisini seyreder. Ona şiirler yazar. Mona Rosa şiiri Muazzez Akkaya'nın isminin baş harflerinden ortaya çıkar. Yani akrostiştir. Okul biter ve mezuniyet töreni yapılır. Mezuniyet töreninde ise genç şair Mona Rosa şiirini okur. Muazzez Hanım ise tam karşısındadır. Şiir bittikten sonra bir alkış tufanı kopar. Herkes bir daha okuması için ısrar eder. Ve tam 3 kez genç şair bu şiiri art arda okur. Sahneden tam ineceği sırada Muazzez Hanım koşarak yanına gelir ve ona teklifinin hala geçerli olup olmadığını sorar. Genç şair, senin aşkın artık benimkine yetişemez diyerek hayır cevabını verir. Muazzez Hanım bayılır, Sezai Karakoç hala evlenmemiştir. Varyantta Geyveli Muazzez Akkaya şeklinde bir ifade vardır. Muazzez Hanım'ın Geyveli olduğunu bilen ya da araştıran olur. Karakoç'un Geyve'ye bu nedenle yer verdiğini düşünür. Karakoç hem bu hikayelerin bir son bulmasını hem de yeni varyantların oluşmasının önüne geçmek için Mona Rosa'yı kitaplaştırmadan önce akrostişi tahrif edici müdahalede bulunur. Bununla da kalmaz, şiir içerisinde de biyografik unsurları değiştirir. Bunlardan biri Geyve'nin Gülce olarak değiştirilmesidir. Şiirin ilk halinde bu dizeler şu şekildedir. Mona Rosa, siyah güller ak güller, Geyve'nin gülleri ve beyaz yatak. Yapılan değişiklikle yukarıdaki dizeler şu şekle dönüştürülür. Mona Rosa, siyah güller ak güller, Gülce'nin gülleri ve beyaz yatak. Bir başka yerde ise Malatya gülleri ve beyaz yatak şeklinde ifade edilir. İkinci hikaye, bahis varyantı. Bu en popüler olanı bu arada. İşte Cemal Süreyya ile Sezai Karakoç iddiaya girmişler falan. Hatta Yılmaz Erdoğan'ın yapım ve yönetmenliğini yaptığı Kelebeğin Rüyası filminde de buna benzer bir senaryo görüyoruz. Genç şair Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde öğrenciyken onunla aynı okulda eğitim gören Geyveli bir muhacir kızı olan Muazzez Hanım'a sevdalanır. İçindeki aşkı gün geçtikçe büyür. Muazzez Hanım çok güzel bir kadındır. Okuldaki çoğu öğrenci bu güzel kadına sevdalıdır. Genç şair Muazzez'in onu beğenmeyeceğini düşünür ve bu yüzden de ona açılmaktan korkar. Bir gün cesaretini toplar ve Muazzez'e açılır fakat herhangi bir karşılık bulamaz. Genç şairle aynı okulda eğitim gören Cemal Süreyya da Muazzez'e gönlünü kaptırmıştır. İki arkadaş birbirlerine Muazzez'e olan aşklarından bahsederler. Gün geçtikçe aralarında bu konuyu ilerletip bir iddiaya girerler. Muazzez kimi seçerse o kişi kazanacak ve kaybeden taraf soyadından bir harf eksiltecektir. Mona Rosa şiiri genç şair tarafından Muazzez Hanım'a ithafen yazılmıştır. Bunun anlaşılmasının nedeni ise şiirin akrostiş içermesi ve ilk harfler birleştirildiğinde Muazzez Akkaya isminin çıkmasıdır. Günler geçer ve üniversite biter, mezuniyet kutlamaları başlar. Genç şair orada bu şiiri okur, şiir çok beğenilir ve birkaç defa daha okunması istenir. Şiir okunduktan kısa bir süre sonra Muazzez Hanım sınıf arkadaşının yanına gider ve teklifin hala geçerliyse kabul ediyorum der. Tabii genç şair sevgisi kadar gururunu da içinde büyütmüştür. Bu nedenden dolayı hayır cevabını verir. Bu konuşmadan sonra Cemal Süreyya iddiayı kaybettiğini kabul eder ve soyadındaki Süreyya'dan bir Y harfini eksiltir ve Süreyya yapar. İşte büyük bir aşk hikayesini barındıran Mona Rosa şiiri.
Bu varyantta genç şairin Muazzez Hanım'a aşık olmasından ve aşkını anlatarak şiir okumasından bahsedilir. Bu kısım birçok varyantla neredeyse aynıdır. Diğer varyantlardan farklı olarak burada yine aynı sınıfta öğrenci olan Cemal Süreyya da anlatıya dahil edilir. Bu varyanta göre aynı kişiye Cemal Süreyya da aşıktır ve Karakoç ile girdiği iddiayı kaybeder. Kaybeden isimden bir harf silecektir. Burada anlatılanların aksine Cemal Süreyya'nın adındaki Y harfinden birini silme hadisesi bu aşk üzerine girdiği iddia ile ilgili değildir. 1956 yılında yazdığı Elma şiirinde buna ilişkin bazı bilgiler yer alır. İstanbul'da bir duvar, duvarda bir kilise. Sen çırılçıplak elma yiyorsun. Denizin ortasına kadar elma yiyoruz. Yüreğimin ortasına kadar elma yiyoruz. Bir yanda esaslı kederler içinde gençliğimiz, bir yanda sirkecinin tren dolu kadınları. Adettir sadece ağızlarını öptürürler. Ayaküstü işlerini görmek yerine adımın bir harfini atıyorum. Ayrıca varyantta aktarıldığı gibi Cemal Bey'in soyadı Süreyya değildir. Dolayısıyla şiir etrafında oluşturulan bu varyantta muhayyel unsurlar ve şahıs kadrosu bir önceki varyanta göre daha fazla olup şairlerin farklı bağlamda yaşadığı ilginç olaylar birbirine eklenerek yeni bir varyant oluşturulmuş ve bu yeni anlatı Mona Rosa şiirine hamledilmiştir. Üçüncü hikaye. İntihar varyantı. Genç şair üniversitedeyken bir okul arkadaşına sevdalanır. Fakat kendisini yakışıklı bulmadığı için ona bir türlü açılamaz. Bir gün cesaretini toplayıp aşkını Muazzez Hanım'a arz eder. Fakat reddedilince çok üzülür. Okullar tatil olduktan sonra Muazzez Hanım'ı Geyve'de yazlıkta kalmaya başlar. Genç şair de tam karşısındaki yazlığın bahçesinde bahçıvan olarak çalışmaya başlar. Her gün karşılıksız sevgi duyduğu sevgilisini seyreder ve ona şiirler yazar. Birinci varyantla aynı, biraz sonucuna doğru gelelim. Ve tam 3 kez genç şair bu şiiri peş peşe okur, sahneden tam ineceği sırada Muazzez Hanım koşarak yanına gelir ve ona teklifinin devam ettiğini sorar. Genç şair de senin aşkın artık benimkine yetişemez der. Birinci varyanta benzer aynı. Daha önceki varyantlarda Muazzez Hanım'ın genç şaire teklifinin geçerli olup olmadığını sorduğu ve red cevabı aldığı aktarılmıştı. Bu varyantta ise diğerlerinden farklı olarak red cevabından sonra Muazzez Hanım'ın intihar ettiği aktarılır. Bu biraz abartı olmuş, zaten kadıncağız daha yeni öldü. Evet, fotoğraf varyantı. Ön olayı okuyalım, sona doğru yine aynılaşıyor. Yıl 1950'dir. Maraş Lisesi'nden mezun olmuş duyarlı bir genç olan Taşralı şair mülkiyeye girer. Bu zeki ve mahcup genç okulun en şımarık ve aldırmaz kızlarından birine Muazzez'e aşık olur. Ama açılamaz. Açılmak ne kelime, yanına bile yaklaşamaz. Ve kendini şiire vurur genç şair. Böylece Türk Edebiyatı'nın en dokunaklı aşk şiirleri ortaya çıkar. Hem de kuşaklar boyu nice Taşralı genci acayip hırpalayan damardan şiirler. Evet benim. Mona Rosa'dan anladığım buydu. Ancak karakutu.com sitesinin yayınladığı bu fotoğraf bendeki imajının küçük çapta da olsa revize edilmesine neden oldu. Fotoğrafı ilk gördüğümde tepkim şöyle oldu. Vay be, demek ki tanışıyorlarmış. Fotoğrafı biraz yakından incelediğimde ise gerçeği anladım. Meğer genç şair o kadar da çekingen, o kadar da mahcup kalmamış Muazzez Hanım karşısında. Bu toplu okul fotoğrafında Karakoç'un Muazzez Hanım'ın hemen yanı başında yer tutma gayretini ve çabasını görüyoruz. Buradan benim çıkardığım sonuç şudur. Genç şair ne yapıp ne edip Mona Rosa şiirini bir itiraf olarak Muazzez Hanım'a sunmuştur. Ancak Muazzez Hanım bu dokunaklı aşk şiirine rağmen genç şairin aşkına karşılık vermemiştir. Demek ki neymiş? Kadınların kalplerine girmek bazen muazzam bir aşk şiiriyle bile mümkün olmuyormuş. Bu anlatıda genç şair ve Muazzez Hanım'ın bir fotoğraf karesine yer aldığından bahsedilir. Bu fotoğraf karesi internet ortamında bulunmaktadır. Varyantı üreten fotoğraf karesine genç şairi ve Muazzez Hanım'ı yan yana gördüğünü söyleyerek söz konusu aşkın gerçek olduğunu iddia eder. İddiası bununla da sınırlı kalmayıp diğer varyantları yanlışlayan bir söylem içerisine de girer. Burada varyantı üreten kişi kime ait olduğu meçhul bir fotoğraf karesine istinaden fotoğrafta şairin Muazzez Hanım ile yan yana durduğunu, sanılanın aksine genç şairin aslında o kadar da utangaç olmadığı kanaatine varır. Ayrıca varyantta Karakoç'un Maraş Lisesi mezunu olduğu ifade edilir. Oysa Karakoç Liseyi Gaziantep'te okumuştur. 5. hikaye. Cemal Süreyya varyantı. Cemal Süreyya ve Sezai Karakoç Muazzez isimli bir kızdan hoşlanırlar. Bir iddiaya girerler. İkisi de Muazzez Hanım'ın dikkatini çekmeye çalışacak. İddiayı kaybeden kişi isminden bir harf eksiltecektir. Diğer varyanta benzer. Sonuca doğru geçelim. Genç şairden bir şiir okuması istenir. O da kendi yazdığı Mona Rosa isimli şiirini okur. Şiir Muazzez Hanım'a yazılmıştır. Şiir çok beğenilir ve alkışlarla sahnede arka arkaya 3 kere okutulur. Benzer olay örgüsü. Genç şaire daha sonra genç şair sahneden inecekken Muazzez Hanım sahneye koşar ve teklifinin hala geçerli mi diye sorar. Genç şair net bir şekilde hayır der. Ertesi gün Muazzez Hanım'ın intihar ettiği öğrenilir. Bunun üzerine Cemal Süreyya, Süreyya olan soyadından bir harf eksiltilir. Yani intihar varyantı ile Cemal Süreyya'nın soyadındaki
Y'nin eksiltilmesi varyantı birleştirilmiş burada. Akrostiş varyantı. Türk Edebiyatı'nın en önemli şairlerinden Sezai Karakoç'un 1950 yılında kaleme aldığı şiiri Mona Rosa'nın hikayesini bilir misiniz? Genç şairin henüz öğrenciyken yazdığı, sonuca doğru gelelim yine. Geyveli Muazzez Hanım'a yazıyor. Şiirin kime yazıldığı ile ilgili ünlü şair tek kelime etmese de 14 kıtalık bu şiirin kıta başlarındaki harfler yan yana getirildiğinde Muazzez Akkayam adının oluştuğu görülüyor. Yani benzer varyant yine. Evet, Karakoç hatıralarında şiiri klasik edebiyattaki gül mazmununu diriltmek amacıyla yazdığını ve modern bir Leyla Mecnun denemesi yaptığını ifade eder. Bu ve diğer varyantlarda yer alan detaylar hatıralarında ve diğer yazılarında yer almamaktadır. Üstelik bu varyantta da diğer bütün varyantlarda olduğu gibi bilgi yanlışları mevcuttur. Meçhul şiirler varyantı. Evet, bu biraz farklı gibi duruyor. Muazzez Akkaya, Sezai Karakoç ve Cemal Süreyya sınıf arkadaşı. Karakoç, Muazzez Hanım'a büyük bir aşkla bağlı, ona kitaplar, şiirler hediye ediyor. Bu bağlılık sadece genç şaire ait değildir. Cemal Süreyya da Muazzez Hanım'a aşık olmuştur. Muazzez Hanım zaman zaman cebinde şiirler bulur ve bu şiirleri kimin yazdığını bulamaz. Sınıfa girdiğinde ise cebine konulan şiirlerin aynısının tahtaya yazıldığını fark eder. Muazzez Hanım okulun ping pong takımında oynamaktadır. Karakoç'un Ping Pong Masası isimli şiiri de ona olan aşkını anlatır. Aşk hikayesi Karakoç tarafından yalanlanırken Muazzez Hanım tarafından doğrulanır. Bu varyantta Mona Rosa'dan doğrudan bahsedilmese de genç şairin Muazzez Hanım'a aşık olduğu ifade edilir. Ayrıca diğer varyantlardan farklı olarak aşk hikayesi Karakoç'un bir başka şiiriyle Ping Pong Masası'yla ilişkilendirilir. Şiir etrafında oluşan hikayelerden hareketle bir gazetecinin tahkikatı. Varyantlarda görüldüğü üzere Mona Rosa ve hikayesi erken dönemden itibaren dallanıp budaklanmaya başlar. Varyantların çoğalması ve her birinde yeni ayrıntıların dahil olması edebiyat meraklılarının da kafa karışıklığına neden olur. Hatta gazeteci Ahmet Hakan, hikayeyi ve şiiri merak ederek köşesinde birkaç yazıyla konuyu ele alır. Ahmet Hakan ilk yazısında Mona Rosa'nın şöhretine, içindeki akrostişe, şiirin yazıldığı yılların genel ortamına, etkileyiciliğine değindikten sonra Karakoç'un bu şiire karşı neden ketum kaldığına şairin karakter özelliklerini olumlayarak değinir. Bu ketumluğun bir sonucu olarak Muazzez Akkaya Türk Edebiyatı'nın en büyük gizi olarak kaldı şeklinde bir yorum yapar. Hakan bu büyük gize atfen Mona Rosa da Türk Edebiyatı'nın en mahrem akrostişi gizlidir der. Bunun yanı sıra şiir etrafında oluşturulan hikaye ve varyantlara değinmeden geçmez. Giz devam ettikçe de efsane üretmeye meyilli tipler girdi devreye. Sonraki yazıda ise Muazzez Hanım'ın kızından gelen bir cevabı okurlarıyla paylaşır. Annem mülkiyede okumuş. Öğrenciliğinde çok güzel bir kadınmış. Grace Kelly tipinde. Ping pong şampiyonu olmuş okulda. Bugün anneme Sezai Karakoç'un aşkını ve şiirini sordum. Annemin bu aşktan ve şiirden haberi olmamış. Ama şunu anımsıyor. Paltosunun cebinde şairi meçhul aşk şiirleri bulurmuş. Babamla evlenirken babama bu şiirlerden bahsetmiş. Babam da şiir yazmaya kalkışmış annem için. Ama tabii ki çocukça şiirler olmuş bunlar. Annem hazine avukatlığından emekli oldu. Maliye Bakanlığı'nda çalışırken babamla tanışıp aşk evliliği yapmışlar. 48 sene harika bir evlilikleri oldu. Maalesef geçen hafta babamı kaybettik. Ahmet Hakan ile irtibada geçen Muazzez Hanım'ın kızı internet ortamında dolaşan bu varyantları aydınlatacak ifadelere yer verir. Karakoç'un annesine aşık olmasından ve Mona Rosa şiirini annesi için yazdığından haberinin olmadığını söyler. Sadece annesinin kendi cebinde şairi meçhul aşk şiirleri bulduğunu ifade eder. Bu açıklamalar şiirin ve şairin hikayesinin dilden dile dolaşarak nasıl değişim gösterdiğini anlamak adına önemli bir ayrıntı olarak kabul edilir. Aşırı yorum sonucu oluşan varyantlaşma ve şiirin efsaneleşmesi üzerine genel bir değerlendirme. İkinci paragraftan devam edelim. İnsan varoluşu gereği yorum yapar ve yorum genelde sınırı olmayan bir bilgi biçimidir. Fakat bununla birlikte yorumun sınırsız olması bir amacının bulunmadığı ve kendi başına buyruk akıp gideceği anlamına gelmez. Yorumun bir sınırı olmalıdır. Çünkü bir hikayenin tam anlamıyla doğru bir okunuşu olmayacağı gibi tam anlamıyla yanlış bir okunuşu da olamaz. Bazı çağdaş eleştiri kuramları bir eserin varoluşunun ve kalıcılığının o eserle alakalı yapılan yorumlara bağlı olduğunu ve okuma paktının yazarın sözcükleri, okurun ise anlamı getirdiği bir piknikten ibaret olduğunu ifade eder. Tüm bu zengin yorum dünyasına rağmen asıl önemli olan makul anlam ve makul yorumdur. Hiç şüphesiz Mona Rosa etrafında dolaşan hikayeler bir yönüyle yorumdur. Popüler okurdan imge simge çözümlemesi üzerinden şiir yorumlanması beklenemez. Dolayısıyla geniş kitlelerden gelecek olan yorum, şiirin arka planını aydınlatan, düğümü açıklığa kavuşturan, herkesin rahatlıkla anlayacağı bir hikaye şeklinde teşekkül etmelidir. Çünkü biyografik malzemeyi çoğaltmak, tarihi doğaçlamak, dikmek ve yamamak, ekler koymak insan için bir ihtiyaçtır.
Şiir etrafında hikayeler türetilmesinin bir diğer nedeni de merak duygusudur. Şiirde akrostiş olarak gizlenmiş bir kadın ismini gören okur, aşırı merak içerisine girerek metne yoğunlaşır. Aşırı yorumu doğuran da bu aşırı meraktır. Çünkü aşırı yorum başkasına ait bir hikayeye sahiplenmekten, fazla benimsemekten, giz ve gizem etrafında oluşan çekim gücünden kaynaklanır. Giz hem metnin niyetine hem de okurun niyetine ayrıcalıklı bir konum sağlar. Mahrem olan şey bilhassa dolaylaştırılmışsa önemli ve değerlidir şeklindeki algı işletilmeye başlar. Genel itibariyle sonradan çok detaylı açıklamalara geçmiş. Özet ve sonuçlandırmaya doğru geçecek olursak, evet. Makaleyi sonuçlandıracak olursak, bu çalışmada değerlendirilmeye tabi tutulan anlatılar yıllarca kulaktan kulağa dolaşmakla birlikte son çeyrek asırda internet sayesinde web ortamında da kendine yer bulmaya başlamış ve geniş kitlelere yayılmıştır. Dolayısıyla çalışmada kullanılan varyantlar sanal ortamdan derlenmiştir. Bu açıdan klasik dönemdeki varyantlaşmadan farklı olarak modern dönemde varyantlaşmanın izini sürmede sanal ortam bir araç olarak kullanılmıştır. Yeryüzünde insan olduğu müddetçe yorum da var olacaktır. Ancak herhangi bir metinle ilgili yorum en uç noktasına varıldığında bu aşırı yorum olur. Eğer yorum ölçülü olursa bu çok fazla göz önüne çıkmaz. Varyantlardan hareketle şairin şiirdeki akrostişi değiştirmesi, evlenmemesi gibi unsurları göz önünde bulunduran modern okur, söz konusu şiiri varyantlardan da anlaşılacağı üzere karşılıksız aşk olarak tanımlar. Bu durum şairin bu aşkı aslında hak eden ve aşkına ulaşamadığı için hayatını ona göre şekillendiren bir kişi şeklinde yorumlanmasına da kapı aralamıştır. Özetle, sosyal hayatta ve internet ortamında yayılan bu anlatılar gerçeklikten uzak anlatılar olup aşırı yorumun oldukça sıra dışı bir örneğidir. Varyantların içeriği eldeki somut verilerle ve şairin açıklamalarıyla büyük oranda çelişmektedir. Üstelik bütün varyantlarda şiirin yayımına, şairin biyografisine, şiirin adına dair çok sayıda bilgi ve yazım yanlışı bulunmaktadır. Şairin uzun yıllar şiir etrafında türetilen hikayelere yönelik bir açıklama yapmaması ve yayımladığı kitaplarda şiire yer vermemesi, bir yönüyle şiiri sahiplenmemesi, varyantların daha hızlı oluşmasına neden olmuştur denilebilir diyerek makalemizi sonuçlandırıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Diğer makalede görüşmek üzere.